Hello guys. Hello everyone there. Hope you are good, hope you are well, and of course, hope you are doing well. Here, the sun is scorching. Kunawaka sana huku. Hey, kuna kiangazi huku. Hey, karibu sana. Guys, my name is Tiberius Simiyu, and of course, you are watching me courtesy of Tiberius Simiyu YouTube channel. And of course, I want to appreciate all of you, a good number of you guys, for your support that you are giving me. The support of subscribing my page, subscribing this YouTube channel. You are doing me a very nice favor. And of course, if you are watching this and you've not done that, you've not subscribed to this YouTube channel, Tiberius Simiyu, kindly run there and hit that subscription button. And of course, be among the 1.7K subscribers of this YouTube channel, that is Tiberius Simiyu. And of course, feel free to also share my YouTube channel across other platforms that you are in, maybe on Facebook, on YouTube, on your WhatsApp that you are in. Just get a link and share to that platform. Nitashukuru sana. Thank you so much, guys, for keeping it here. Of course, thank you guys for your comments. They are so good. They are so appealing. They are so motivative. Thank you so much for that. Nono bakosa khakhulosia khu chinyuni. Chinyuni nicho onyala walia. Chinyuni nicho efwe khunyala fwesi khwalia nga bakosi, nga bandu. Nono the previous video was about chinyuni chilia chinyama. Ne chino nicho khukhalia tawe. But chinyuni chilio nicho khakhubolakho chino for this show or for this part one of the show about chinyuni nicho khunyala khwalia. Chili chinyuni chikhalia chinyama tawe, chili chinyuni chilia bindu nga kamatete, the grains, kamayindi, bulo, nono chino khunyala khwalia. Lakini chilia chichasye, namwe ta chilia chinyama, echo sekhulichanga ta. Echo khulekha chingene chilichane, namwe ta chibole, nachifwile mfano. Nono chinyuni chino, nicho khembala chino, chili nicho ewe omundu, nabalami wewe okenda, onyala walia, otili yakhaba efu, wanyolele nefwile aundi bulwale, onyala wacha wasika, yoma, mala waruka walia. Namwe ta onyala walasa, bechifandile, onyala wacha walasa mala wakipa esaba yakwa, nocha ofura, nolila busuma. Nono sechili chimbi ta, chindayi nicho khunyala khwachilia. Enyuni yebweni bakosi niyo khwareba bakuka, ne at first chimbakha chino chili che bakuka nicho bapapa befwe bakhale nibo khwarebanga. Nono khwabarebakho kamaswali about this, nibachiba. Nono khwabarebakho about chinyuni nicho khunyala khwalia, namwe nicho olia. Chikhali nebubi bwosi bwosi nokhwolia ta. Enyefwe, ilenywe bali enyefwe. Enyefwe niyo nyuni sina bakosi? Enyefwe yino niyo enyuni imbofu muchinyuni chosi che asi. Niyo enyuni imbofu munyuni chosi che asi, yaani chitimila asi. Sepurukhanga ta, ne kakhali etimilanga busa asi. Lundi niyo etima chimbilo chingali namwe cha bwangu muchinyuni chetimila asi. Yaani muchinyuni chikhapurukha ta, chikendela busa asi, niyo etima chimbilo chingali sana enyuni yino. Lifumbo liayo lirumikhanga khuburuki, balakhura khukofia, balabukula lifumbo lienyefwe, bakhura khukofia yoyo yeyo, abewe waninile engasi ye buruki. Ne kamafumbo kayo kano kosi besayilangamo. Enyefwe. Mulusungu balanga bari ostrich. Niyo enyefwe. Liki liayo sofusia ta. Liki liayo nosuta, osuta namakhono kabili sikila libofu. Ne mwara munyala mwalia busa bandu ifamily barano sita. Sikila liki libofu, ne wara warira busa khana libofu sana. Nono liene eli bali enyoni balanga bali enyefwe, mulusungu bali ostrich. Efutubile, efutubile yino, enyoni yino emenyile khulukuku lwe nyanja namwe ta mukewa. Efutubile. Eli nga liusi, nolola efwana liusi, emali busa ti, ne kamafumbo kayo kosi ti, ne bikele bibesemu. Khayuni khano kharia bandu po, nokhabona busa ori uri, khelukha. Nono nekhakhubone, mufano khali nende bibyana byakho, binywinywi byefutubile bino, nekhakhubone, ewe omundu khokhachayo, khacommunicate nende binywinywi byakho, khali omusiko khakecha, either khapa kumulusi, ne binywinywi bipa mubakololwe bikisa munabuyeywe. Kali kario kario. Yosi eli inyuni imbalaba, sokireka walya ta. Yani inyuni yino khunyola nolye, sikila khuli khuchinyuni cholya. Yalaba yakhila, khuwalaba eli mbo eli nende buchanja busyene, khali ne kamakesi kamasyene. Nono ocha khukhareka sa olye, abe omusani mwene. Nono khali ne kamakesi kamakali khalaba, yani khali ne kamakesi, noreka sekharekekha bwangu ta, ne sekhalibwa bwangu ta, sikila kamakesi kakho kamakali sana. Nono oreka enyuni yeyo, khoya kepange. Sikila khakesi nikho. Efurusi, nyoni sina efurusi yino mukhamanye tawe. Efurusi eli inyoni eninanga mungaki embi mwifumbi. Sekwichanga khumirongoro kimimbi ta, ekwa khumirongoro kimileyi. Mala nikwekwakho, enyala yarerakho naba kamaki. Neli mungaki omwomwo efurusi, neli mungaki omwomwo, nekheyukhilila mungaki omwomwo, yabone kumusala nikwo siswi syasyo, namwe siswi syewe silikho. Ono kulaba khakuyukhilila mungaki omwo lakini chimoni chakwo chabone kumusala nikwo siswi silikho. Yakhaba atayi waye lakini yabone. Nono ewe olanina khumusala okwokwo, elama sa mungaki omwomwo chimbilo, mala elakhupa kamatsi olauka. Nono eli inyoni yosi indafu munyoni. Selikho bye kamanini, selikho rahisi nga mupara tawe. Lundi seli rahisi khunyola lifumbo lyayo ta. Seli rahisi khunyola lifumbo lyayo ta. Namwe ta nelili mungaki omwomwo, khulobe khuli enyoni yino eli mungaki omwomwo, efurusi. Mala isasakule lifumbo lyamekho likwe. Yani isasakulekho lifumbo lyame khundaa likwe asi. Elyongakho sa yalisasakura sa, yalisasakura sa, yalinyanyaka sa, yalifunyaka sa, yalifuniakaka. Nono licha khwola asiana ano, aba lyekele sa oli bindu sa bindi. Sikila emanyile seyenyanga lifumbo lyayo lyola asi ta. Nono by mistake, sikila birds always scratch themselves. Nono during that scratching, ne lifumbo lyama khundaa likwa. Sikila aba kuli mungaki, neliama khulikwa, kulatima busa kwiche nalio. Kulisasa kure sa, kulinyanyake, kulisasa kure, kulisasake, kulisasa kure. Licha khwikha asi aba somanya oli lifumbo ta. Epuriekeke yosi khukilanga, bakilanga bali ekhwale. Epuriekeke eyo, lisina lindi bali ekhwale. Yasima mubonga namwe mulubembe. Epuriekeke yasima mubonga namwe ta mulubembe. Eli inyuni imbofu, mala yamiliya po. Nokhalola khamiliya kabisa, yosi balichanga epuriekeke. Khwecha khunywe bali esindu. Esindu niyo nyuni sibakosi. Esindu yino eli inyuni ekhakwichanga khumisala ta. Lukano luliyo nilwo khukheche khubabolekho ebweni yeyo nga khukheche khuchingano. Enyuni yino yekana khukwa khumisala, lukano luliyo. Ekwichanga sa mubunyasi. Enyuni yino, esindu yino, ekwichanga sa mubunyasi nimwe ekwichanga mwong'ene. Khosi balichanga, khuli sa khunyuni cho balichanga, ne kakhali khukhanyola esindu yino, selikho rahisi ta. Nono orumikhila mbinu, orumikhila kamakesi kamakali, muba bakali, nemwakitayisya, sikila sekwa khumisala ta, etimila busa asi. Epurukha busa lakini sekwa khumurongoro ta. Kupurukha sa nakukwa mubunyasi, kupurukha sa nakukwa khusili. Nono mwongakho chimbilo sikila advantage ili mbo sekukwa khumusala ta. Nono mutima sa nakwo. Kupurukha kukwa asi, kupurukha mwongakho. Nono mala se rahisi khunyola enyuni yino tawe. So guys, you are watching and of course kholola kamatangazo kano, kholola evideo yino khubirira khu Tiberius Simiyu YouTube channel. Ne nokha subscribe tawe, khochanga kiakho makosi osubscribekho echannel yino, witubanie khubandu 1700 ne bitonyi bali khu channel yefwe yino. Do that. Nokhola orio ndasima sana sikila abakhasupporta esese khukhola ekasi yino. So kindly, feel free, babulekhule, mala oche khungaki khwokhwo, nokha subscribe tawe, khekhusaba omundu wewe, okhundule wewe. Cha busa khu abundu bali subscribe. Yani nokha subscribe ta, khocha abundu bali subscribe, nomina oli, ngomina nechenje eli subscribed. Norakho khakengele omukosi, khakengele akho khamanisia mbo esiku niyekhachile live, namwe niyekhapostile esindu anano, niwe okhabe webweni khubona. Nono khola busa linyalikho omukosi, oche busa abwene awo, osubscribe. Ne kabula khukhola evideo yino, either you downloaded it, cha khu YouTube, osache ori Tiberius Simiyu. Olambona awo basi, nosubscribe, newitubania khubandu 1700 ne bitonyi basubscribile echannel yino, aba nokhoyeta kimilimo kiefwe nikio khubechanga anano. Ne okhusharekho, onyala walola undi wa free khwasharekho, omusale wowo yesi yesi niye wenyile, namwe khu forum yosi yosi, either khu Facebook, khu WhatsApp, nende abundu wosi wosi, feel free omukosi. Nese ndasima sana sikila mbonanga bandu balala bakholanga bario, nembasima sana. And of course, onyala lundi walayikakho, namwe wakomendakho amwalo awo embakha yino. Okomenda sa amwalo awo basi, nese ndabona ecomment yowo, nekhecha basi, nekhutachakho khu video yosi yosi niyakhole khu channel yefwe yino ya Tiberius Simiyu YouTube channel. Emande. Khuli khumande bakosi. Emande yino aba niyo nyoni sina? Emande eli imali ne bubesemu. Kumunwa kwayo kumuwanga, kumunwa kwe mande kumuwanga. Chikholo chiliyo, sachilichanga enyoni imande yino tawe, nebelanga bali basila amande. Sewabone, emande yino chiliyo chikholo fulani, sachilichanga emande yino ta. Ne khuliyo ne chikholo fulani chiliyo khukheche khubale bali basila amande. Mubonanga nga bandu belanga bali basila amande, basila mukasa, bali khubene ababo. Enyoni yino ewonianga liye nekhelicha, emande ewonianga liye nekhalicha. Batyukha bali emande. Khunyoni ikindi bali mangichorye. Mangichorye niyo nyoni si? Khayuni mangichorye khano khali ne kumutuma nga kwe sefu. Lakini niyo sakuli ne kumutuma kumubofu nga esefu ta. Kumutuma khumurwe kwayo, kamafumbo fulani kenyokha olimanya kenyoni isefu. Lakini onakho sakuli kumubofu nga kwe sefu ta. Kamafumbo kayo khumukongo, erangi yako eli nga engupilya. Engupilya is a dark grey, yaani eli nga erangi ya kisilili. Nomanyile kisilili nga kufwananga, erangi yako bali engupilya. Nono mangichorye khosi khumukongo kwakho, khafwana oli kisilili, yaani khali nende erangi ingupilya. Oli mukari erangi ye kamasanjalasi. Mukari mwakho erangi bali ye kamasanjalasi, oli wango oli ta. Eng'ina eyi bali mangichorya. Khwecha khunyoni ikindi bali likhanga. Likhanga niyo nyoni si? Likhanga eli inyoni imali nende bitoti biwanga. Emali ti ne bitotimo biwanga. Khali ne lulwika khumurwe, lulwika lwa pulu. Kamaki kayo kafwana nga engokho. Enyuni yino eli mundala chenyuni chili nende ekhabi imbi. Khakhwicha on the other episode sina khulola now the classification of chinyuni chibabukusu. Classification, chekhabi imbi, chirera efula, chekhabi indayi, khosi khali mu chinyuni chili nende ekhabi imbi, likhanga. Nono khala khubona ebweni, khala khubira ebweni nokhocha esafari, esafari ilafwa embi, oyukhe enyuma. Nono let's meet on episode 2 about chinyuni. Now the classification. Likhuyi eli nga khafwana ng'oli, khayuni khano khenga khufwana ng'oli mani kho khawanga. Khayuni khano balichanga likhuyi. Chikendanga musipupu sikali mala mungaki. Syosi chokesyangakho aundi ifula kheyicha. Khali khosi khayuni khobalya, lakini nono scientist babola bali sikila bikenda mubibala bikali, sebikhalanga alala tawe, nono bandu bapara bali aba byosi binyala byayela homa. Kumwaka fulani khwaba nende bali homa ya ndege, I think 2005, 2006. Mala baloma bali biyuni bino, huenda sikila bikenda mubibala bikali binyala byama Misri. Mala byecha nende lufu. Ne bataalamu mubudaktari babola bali, basilikhi babola bali, sebinyala byaba bilayi mukhulia ta. Lakini babukusu balichanga. Titingole. khatiti ngole khano, nikho Khayunisi. Khali khayuni khatiti, nokhafurire, khaka nende litete namurunde. Khatiti ngole. Chimenyanga alala musiswi, chera kamaki alala. Khakhene akho nikho bapilamo lulomo bali, okona khwasye nga titi ngole. Yaani aba sikhali ne chinge ta. Khayuni khano sikhali ne chinge ta, khakona khwasye nga titi ngole, omundu khali ne chinge ta, uli ne babandu, niyocha buli khase, kumuliango kuli khwasye, niye oloma ali uyoyo, ekhuyila khungila. Nibakhatiukha bali titi ngole. Nono bakosi chinyoni chino chichindi chingali, nicho nicho chinyoni chokhunyala khwalya efwefwe nga babukusu. Aundi kaba kario sekhwatachile chosi ta, sikila basakhulu bano ndi nono ndi bise ebio byabele nekimalile ekasi yakyo, okiyoya sa nekiakhuwa chilomo chino. Nono aundi sekhwakicha bulayi ta, kiakhwakho sa ngekhe, mala echo nicho efwefwe khwandika, echo nicho ese nandika. Nono aundi sekialoma chosi ta sikila okiyoya. Nabeyoyanga nebaloma. Somucharaka ta, omuwa muda. Oli Jumamosi oliyo? Ali ta. Ne Jumapili? Ali khame mukanisa anjekha abundu. Nolinda. Nono khwabeyoyanga, nekhubanyolile nebakhuwa chilomo chino, ne sebakhuwa chosi ta. Sikila aundi sewakulile kamalwa kamakali ta. Nono aundi chinyoni chichindi chiliyo nga siyisi aundi sekhwabalile ta, wichusyekho sa wamwene. Ne chindi chingali chokhukhabalile ta, chosi chili busa mu group ngene eyo, nicho ewe omanya oli khunyala khwalya, chili mu group ngene eyo. Nono coming to episode 2, bakosi khakhwicha khakhubola khu chinyuni nicho chokesya efula. Undi khakhwicha khu chinyuni chili nende ekhabi imbi. Nono let's meet on episode 2 of this show about chinyuni. And I want to appreciate you guys for watching me from 0:00 up to 23. Nimeona madakika zinasonga. Thank you so much for your watching. I appreciate you guys for that. Ne lundi, I want to appreciate you guys for the support you are giving me there on YouTube. Thank you so much, guys. I'm humbled by the number that is increasing day by day. You know, it might be small to you. The subscription that you are giving, it might be small. And I'm not competing anyone for this. I'm alone. I'm myself. So I want to appreciate the smallest support you are giving to me. That subscription means a lot to me. So however the small number that I have with, that's 1.7K. I appreciate God because it's Him that we are doing this. So thank you so much, guys, for that support. For your comments. Thank you so much, guys, for that. Because some of the comments are good, they are encouraging, and they are also motivating. Thank you so much for that. For those guys who have been sharing this content on other platforms, recommending their friends to watch this, thank you so much. There is a day that I will just come here to give you the shout outs. Thank you so much for that. Of course, you can also follow me on my other handles. I'm on Facebook, Tiberius Simiyu is a page. Twitter, Simiyu_Tiberius. Follow me there. I also follow you back. Instagram, I'm Tiberius Simiyu KE, Tiberius_Simiyu. TikTok, I'm Tiberius Simiyu KE. Just follow me on other handles, I'll get it. And of course, let's meet on other episodes. Chinyuni. Now the classifications. Thanks so much. God bless you. Thank you for watching me. Bye bye. Bye bye. Bye bye.